Kulla Leerimaja on muinsuskaitsealune objekt ja see maja ise on ehitatud 1902. aastal, aga tegemist on siis arhitektuuri mõttes historitsistliku hoonega punasest tellisest, näeb välja niisugune armsakene ja tõenäoliselt on tegu ikkagi mingisuguste tüüpprojektiga 20. sajandi päris algusest. Mind esimest korda toodi siia kusagil novembris. Oli külm rõske, põrandad olid väga halvas seisus ja lagi oli ikkagi osaliselt sisse kukkunud, osa aknaid oli eest ära ja see kõik jättis ikkagi võrdlemisi raske sisetunde ja peale seda siis vallavanem viis mind lõunale ühte siinsesse söögikohta, mille kontingent, kes seal söömas käis, siis oli väga elav läbilõige siinsest elanikkonnast. Ja kui seda kirjut pilti nendest inimestest nägid, siis oli väga selge, et ühtegi nagu valdavalt valged pinda siia hoonest ei tule. Mulle kohe alguses öeldi, et see peab olema valla inimeste kodu, nii-öelda nende elutoa pikendus, et raamatukogu on vallainimeste raamatukogu, siin käiaksegi olemas, tiksumas, sõbraga rääkimas, kohvi joomas. Siin köögis tõepoolest inimesed teevadki leiba. Lapsed jooksevad mööda koridore, et see hoone peabki mõjuma nii nagu kodu. Ja nagu ma olen seda hilisemat elu näinud, et siis inimesed ongi siin nagu kodus. Ja minu jaoks on see üks suurimaid õnnestumisi. Lähenetud on väga sümpaatselt ja tabatud ära siis neid historitsistliku trendi põhiomadusi, mis on mänglevus, stiilide segamine, siis teatud isegi huumor ja või iroonia, sest väga palju on kasutatud tapeeti, tapeedimustrid on vaimukad, no näiteks on seal flamingod ja seal on veel teisi loome või siis on niisuguseid lille suure lille mustriga küllalt ootamatuid lahendusi. Teiseks on historisismil omal aga teatud kuhjatus, kus on palju esemeid. Mulle endale alguses peale tegelikult meeldisid need vaated. Et kui hoonel on uksed lahti ja siin on tegelikult hästi tihti on kõikidel kabinetidel uksed lahti, et siis sa oled kuskil ja näed tükikest kõigest. Ja tegelikult mulle mind selle majaga seob kuidagi üks teine mõte, et mu enda tädi elab siin lähistel väga sarnase käekirjaga ehitatud majas. Ja minu lapsepõlve suved möödusid selles majas. Ja mõned mõtted, mis siin majas on tegelikult nüüd, on pärit hoopis sellest majast. Siin köögis me näeme näiteks seda lambriid, mis ma nii-öelda tädi majast kaasa aitsen. Ta on enam-vähem ka sellises tonaalsuses, mis minule on lapsepõlvest meelde jäänud. Osaliselt tegelikult see projekt ikkagi on olnud ka hea karma projekt. Et mina, kas ma olen nii palju oma lapsepõlvest võtnud sellest piirkonnast, nüüd sain just kui midagi tagasi anda. Ikkagi selline ragiseb ja nagu vanal hoonel kunagi. Minule endale meeldib vanu hooneid teha. Et siin kõik need lood, mis siin lõpuks välja tulevad siin hoones, et sa leiadki aknalaua pealt, keegi on aastal 1904 kirjutanud, et Toomas oli siin või siis keegi tuleb ehituse käigus ukse vahelt sisse ja jutustab oma loo, et kuidas tema siin koolis käis. Et see alati on väga tore. Kindlasti tuleks sellel juures kiita tellijad,
sest et Eestis ei ole väga tavaline see, et vallavalitsus võtab kätte ja renoveerib vana maja. Millegi pärast on praegu tahavad kõik ikka uut maja ehitada, mida siis ehitatakse kusagile põllu peale ja jäetakse need vanad hooned, mis on lõppude lõpuks meie ajaloo pärand, meie kultuuripärand, jäetakse hooletusse. Et selles mõttes on tehtud ka vallavalitsuse poolt üks niisugune hea tegu, mitte ainult siis selle vallavalitsuse enda mõttes, vaid ikkagi palju laiemalt ja kindlasti eeskujuväärivalt.